Okay, adudi Kohlrausch logi calculation macha mi yengchiko. Akhoi Kohlrausch law se calculate tawge haragadi Kohlrausch law da akhoi khangba yaba point khar lai ahamda magi law duna kai haige han yengminase. Kohlrausch law na kai haige hai matamda Kohlrausch law na hai kai gumba ingonda weak electron ama piramagadi. For example, in any weak electron pyramid khalone M is a weak electron in khalase. Sigi weak electron sigi limiting molar conductivity lambda naught M puthoke haragadi. Weak electron sigi lambda naught M puthoke haragadi lambda naught M for any weak electrolyte puthoke haragadi mase magi sum of cation ge anion ge dugi molar conductivity du managani shine to so sina cation sina M chi ohale anion sina E ohale aduna any compound pirak ma don ma se mai cation ge anion format han sadok bio aduduga ngasai gi compound du gi limiting molar conductivity have lambda naught M je koine limiting molar conductivity han kawi ma se puthok pi ya gani sine adumai to dun si question du pi se molar conductivity khar pire HCl gi NaCl gi aduga CH3COO Na pire ahum se pire ba tung da ma je CH3COOH ki puthok o sine adu gidi huju ji aina to du se ngasai gi compound ahum pire je ma se aina cation anion format to thugar ge ahambada ai sida here tharaga lambda naught M HCl jan thugar HCl je thugai matamda lambda naught M H plus haibamga Cl minus haibamga thugai bi amai to dana lambda naught M thundra kanano NaCl je thugar ge NaCl je thugai ge hargadi lambda naught M Na plus ka lambda naught M Cl minus ka smain thugai bi si question 1 thau si question 2 tha si the last na CH3COO Na lambda naught M CH3COO Na si thugai ge haragadi lambda naught M CH3COO minus ka lambda naught M Na plus ka to aduna sumaina cation anion format ta ai question na piri ba compound ohum je ai thugai HCl ne NaCl ne CH3COO Na ne last ma haje puthok do sina CH3COOH ki putho hai ba ko adri CH3COOH si so ai sado ga thamke CH3COOH to sado ke haragadi mai cation ge anion format sadoksi ahamda CH3COO minus ma anion ni aduga lambda naught M H plus na mai cation ne state question number 4 tharage ko adu ai hujik pam se last ki question je si last ki question je ai sadok pa pame adu ragadi si se ta han ge haragadi angon le si question ohum ni 1 ne 2 ne 3 ne adu CH3COOH ta han ge haragadi samna hai matam de question number 3 da CH3COO haibam di yaw to si di yaw shmain adu equation number current equation the H plus yaw gi yango equation 1 di yaw mal adu ain to we see equation number 3 ga 1 ga do punjal lage equation number 2 ji khai du oge adu ga answer ta ba yeng se bo adu equation number 3 gi se han irage hojai hai du se now har mo ge ko equation number 3 ne plus equation number 1 ji punjal lage du minus to thoge kana equation number 2 se and the equation number 3 se even matam da mai irni lambda naught M CH3COO minus ne lambda naught M H plus ne plus equation 1 do sorry
h plus natte lambda not m karamba lambda not m na plus equation number 3 having ko adagi equation 1 di h plus ka cl minus ka lambda not m h plus ne plus lambda not m cl minus ne aduga last equation number 2 do subtract to minus lambda not m na plus ne minus lambda not m cl minus ne hojik kakna yaba kaki yawgi yengasi na si kak pair plus minus cl kak pair plus minus adu ragadi hojik ngon ta hoji kai ta harme ngai question number 4 da ina pain ba ni do sida tar eto CHCOHO minus 2 ka h plus ka have the ani si pun matam kai tar ni lambda not m CH3 COOH si type aduna sida aina type step si karino haragadi kamai puthokani have the takoi wane adu kaigumba nangna kaigumba haigala agadi higher step aina e se si e dru ya direct question ji yeng matamda CH3 COOH ta hange adi CH3 yawadu maga h yawadu pullaba aduga any yawsi mu khaidu ba di ma darkar ta da ma khaidu gadi answer soin ta ni aduna si book step sida aina takni se kamai pun godoino kamani khaido ko dino to aine hoji question number 3 ga 1 pullaga 2 khaido ko do adu chuma me ko adu chumba ina haying example haying question dirina to doise molar conductivity puthwa de mai value putho ko dini ko adana value ohum pi ne to 4 to 6 haiba ma adagi 1 to 6 haiba ma aduga 91 haiba ma sida comma ha ko damni ko si comma ha ko damni 4 to 6 ne 1 to 6 91 ohum ji value si yengsi adudi si ohum se ain to disi question number kana kana ngasagi dumaina question number sigi 3 की value तो ये होगी को 3 की value से क्या पीस दा 3 की से 91 पी ने question number 2 की value दी क्या पीस होदम क्लर्क की 126 पी रे question number 1 की value दी क्या पी रे 426 पी रे 426 हो जिक तो वो 3 का 1 को पुल्लो है बना तो अदर से दस उन पुल्ला मगे को नाउ question number 3 की value दी क्या 91 lambda m kanagi CH3 COOH की तो कि haragadi equation number 391 ni plus equation number 1 है बनी को 426 minus equation number 3 126 my unit amale बनी का unit ना तो O inverse centimeter square per mole है को सी unit से कोई शब्दों पे है ओम इनवर्स की मोहता साइमन सेंटीमीटर स्क्वायर पर मोल सी रही को होजी अनि से कमाई तो येंगसी 420 का 8 का 91 का प्लस तो रगे सिटी 8 9 तारे 1 तारे 5 तारे सिटी की 120 का 6 माइनस तो होगे 3 तारे 9 तारे 3 तारे आंसर से 393 साइमन सेंटीमीटर स्क्वायर पर मोल तो समाइना तो नंगना हेंग एग्जाम में तौदोइ सिदी क्वेश्चन मार्क ती मखादी बोली मार्क अमगा पिरमगदी सिगी आंसर तंग इबिरम लास्ट की ए वैल्यू पुतोइसी सी वैल्यू पुतोबुसी इबदल मियारे अदुगा कईगुम्बा मान मार्क अहमगुम्बा हाइले ने खल्लो अदुरगदी मथक की उलिबा स्टेप कैसे सी पिरमबा यायबको अदुबो मोइदी याम तेन हंगबनिना असमानी याम चाउना तौदगसु कैसु याय याम तेन होलसु यायको जैसे वो ऐसे देखते कि नम स्वरम 426 है बोल में ऐसे 428 इस लम में 428 इलम सिमते सिम लोग को सी 426 हो गया तो 8 इस लेव को तो 6 इरो से 8 इस लम को तो दी सीधी क्या तारे सीधी 5 तारे to the 426 तगी 91 से 426 का 91 से पुंजन का तब तो दी माँ से सिमतंग सिमदो के जैसे 7 तारे 1 तारे 5 तारे अदुगा 126 से माइनस तो तब ये क्या तारे 1 तारे 9 तारे 391 तारे को आंसर
ꯉꯥꯏꯀꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯕ ꯀꯣꯏꯁꯟꯃꯛꯇꯤ ꯑꯣꯏꯗꯦ 91 ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯕ ꯀꯣꯏꯁꯟꯃꯛ ꯑꯣꯏꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯞꯇꯣ ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯇꯥꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯪ ꯄꯨꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯌꯥꯏꯑꯕ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ CH3CO H ꯄꯨꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤ CH3CO ꯌꯥꯎꯕꯁꯤꯒ H ꯌꯥꯎꯕꯗꯨ ꯄꯨꯟꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ 91ꯁꯤꯒ ꯃꯥ ꯄꯨꯜꯂꯅꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯟꯕꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯥꯏꯅꯁ ꯇꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯣ ꯑꯗꯨ ꯁꯤ ꯃꯥꯏꯅꯁ ꯇꯧꯊꯣꯛꯑꯣꯕ ꯑꯅꯤꯁꯤꯃ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯁꯤ ꯃꯥꯏꯅꯁ ꯇꯧꯕꯅꯤꯗꯅ ꯁꯤꯃꯛꯅꯦ ꯑꯩ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗ ꯑꯗꯣ ꯑꯅꯤꯁꯤꯃ ꯄꯨꯜꯂꯦ ꯑꯃꯁꯤ ꯃꯥꯏꯅꯁ ꯇꯧꯊꯣꯛꯑꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯣꯠꯄ ꯌꯥꯏꯀꯣ